Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp, yang mơnit anai jing hrơi sa, hmâo kơ tơlơi hmâo rŭng răng, kâo mơi kiăng pơdah biă tơlơi mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Anŭn mơi dŏ anih kơ ataih ƀôn kơpui met wa, mơi ƀuh lu ayŏng adơi tăm ĭt rai kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng rŭng răng yua hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ta ƀuh tui Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ laih. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ Việt Nam, ñu kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Độc lập tự do hạnh phúc ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi ƀuh ñu thực thi kơ bộ luật hiến pháp tự do tôn giáo với tín ngưỡng anai. Anŭn kâo mơi hmâo sa kơdrĕč abih bang bruă, tơlơi đaŏ ană ƀôn sang ta tŭm tŭm mơ̆ mă bruă ană Yuan, kiaŏ kơ Yuan, bơni mơai tăm kơ Yuan. Hiư̆m pă ñu lĕ tơlơi đaŏ brơi tơlơi rơngai laih. Laih tơlơi đaŏ, kơnuk kơna Yuan hmâo ngă sat ôh. Yua kơ tơlơi hrơi anai, jing lơ 23 blan 3 thun 2026 anai mơguah tăm yơh. Hlăk 5 mông 30 mơnit, lơ 23 blan 3 thun 2026. Hmâo ƀing kơnuk kơna Cộng sản trŭn nao mă anăn gơ̆ Y Pô Indap Ƀơdap. Laih dơ̆ng dua čô mơkăn dơ̆ng, ăt dơ̆ng hơpŏh plơi anŭn mơ̆n. Anih anăn plơi anŭn lĕ ƀôn Čuê, Yơ Yâo, xã Ia Kơdrĕnh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, xã Ia Kơdrĕnh, xã Kơdŭn, Kơdŭn mơ̆n, Yơ Yâo, thuộc huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Wang dar gơ̆, mă tơ gơ̆, laih dơ̆ng hăng tơlơi mă ƀu hmâo hră mơar ôh, mă mơsĕ mă apui mơnuih đôč. Hiư̆m pă kơ ta ƀuh tơlơi anai. Việt Nam lĕ ñu ƀuăn grŏng ñu ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, nao ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tih. Ñu lĕ đất nước Việt Nam tự do tôn giáo lĕ, tự do tín ngưỡng, khắp nơi có nhà thờ ñu lĕ. Anŭn mơi hmâo sa video ih lăng ƀơi tlôn anai, kơ tơlơi video anai hiư̆m pă ta ƀuh, kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă, anŭn met wa, mơi brơi ih sem lăng tơlơi video anai. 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 Lăng tơ ñu ria mă mơnuih anai. Mơnuih lăm hmâo tơ mơi, sai mơi anai dih, ơ dih ria mă. Mă lăng hmâo ngă ngă tui thâo. Tơdah mơi, mơi đang hoang tơ ñu ria mă anai. Ai tơ ñu. Ñu ria mă anai. Mă mơguah ưm anai ñu mă kơ met wa ƀơi yơh. Anai ñu ria mă. Ană ƀôn sang đa ka, kơ ƀu đa. Anai ñu ria mă anai. Hmâo ria mă ƀu đa. Anai, ta dih ria mă mơnuih anai. Ai dih ria mă. Anai, anai, ria mă. Ria mă mơnuih mă ai anai, tơ ñu. Ƀơi yơh. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi mơi pơdah hăng pơđung kơ ană ƀôn sang ta ƀar mơnuih lŏn ala ƀuh. Kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ juă tơlơi đaŏ pơrai kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn mă tơ gơ̆ lĕ hmâo rơma čô ñu mă. Laih tơ kơ ñu mă hiư̆m pă, ƀu hmâo hră mơar ôh. Ñu mă kơ ta lĕ mơsĕ apui mơnuih ñu ngă lă kơ ta. Yua kơ tơlơi soh ñu mă. Mrô sa kơ ñu pơgô̆ kơ ană ƀôn sang yua lĕ tơlơi đaŏ. Biă akŏ ñu lĕ. Yua thương ta. Y Thu Y Ban. Thu Y Ban. Thu anăn ñu. Ăt dŏ mơnuih đe mơ̆n. Biă ƀing Yuan anai ngă kơ ană ƀôn sang. Tơ anŭn tih kơ mơi dŏ anih anai kơ mơi ƀuh lŏm ta hmâo ră anai lĕ kơ mơi hmâo lu tơlơi hră mơar mơi báo cáo kơ tơlơi Hội đồng Nhân quyền và Tôn giáo ƀơi anih čar tač rơngiao wơ̆t kơ tơpul mă bruă hăng tơlơi gêh găl tar ƀar lŏn ala. Anŭn Việt Nam lĕ ñu ƀuăn grŏng rĭm thun lĕ mă mai tăm yơh tơlơi đĭ piar Việt Nam dưi mŭt hội đồng anai hội đồng adih. Laih dơ̆ng tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Biă mă ñu kiaŏ tơlơi phiăn Yuan. Ñu mơ̆ng miền Bắc tih, dân Bắc Kỳ, Hà Nội. Ñu trŭn pơ ta ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn. Ñu khŏm lŏ gŭ pơ phŭn lŏn ala. Samơ̆ anai hiư̆m pă. Ñu mă bruă ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi phiăn hră mơar kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu brơi ôh. Jing yua luật rừng, ƀu hmâo yua luật hiến pháp tơ ñu pô ôh. Anŭn ñu yua hiến pháp ñu pô anai thực thi luật hiến pháp lĕ. Ngoài nước trong nước lĕ ñu chỉ có chống giấy tờ đôč. Samơ̆ kơ tơlơi bruă mă, ñu ƀu mă bruă kiăng tơlơi hrăm ƀar ôh. Anŭn đặc biệt mơnuih ană ƀôn sang Dega ta pô. Ñu ƀu djơ̆ yap ih mơnuih ôh, ñu yap ih hlô mơnơ̆ng arăng ruai tui hlơi ñu kiăng ngă. Tui hlơi ñu kiăng mơñi. Ƀơi met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Dŏ hăng Yuan, dŏ mă bruă hăng Yuan, hiư̆m pă ih ƀuh ră anai. Laih dơ̆ng hăng hiư̆m ƀơi lĕ, tơlơi đĭ piam. Tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn akŏ ñu čih anai kơ tơlơi mơi hmâo mă hră ñu mơit, mơthưr kơ tar ƀar mơnuih ƀuh klă, ñu yâo. Tin nóng rạng sáng nay khoảng 5 giờ 30 phút ngày 23 tháng 3 năm 2026, có lực lượng công an và chính quyền vây bắt, áp giải anh Y Pô-in Blăp và hai người khác cùng buôn tại buôn Chuê, xã Pưng Drăng, cũ nay thuộc xã Tông Kơ Mân, thuộc huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, bị đi vây bắt không có lý do gì. Ơ ƀuh yơh. Yua tui anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klum kơ tơlơi ñu mă ƀu hmâo kơnăl kơ kâo či. Ih thâo mơ̆ ñu mă ană ƀôn sang ta. Ñu mă bia anai mơ̆ng sang ta hmâo tơlơi soh samơ̆ ñu bia anai pơ anŏ ñu dih. Anai ñu mă bruă dih. Hmâo yơh tơlơi soh. Hiư̆m pă ñu brơi kơ kĭ hră soh, ƀu hmâo soh lĕ soh, ƀu hmâo thâo lĕ thâo mơ̆n. Ñu dưm brơi gơ̆ tui anŭn, ayŏng adơi met wa. Yua anŭn ană ƀôn sang plơi pla ta tar ƀar anih, abih bang bruă kuar tring. Brơi ih dăng lăng wơ̆t. Brơi ih ƀuh yơh, ih lăng ih, răng yơh, mơ̆ng tơlơi hơdip ih. Tơlơi đaŏ ih lĕ rơngai laih. Pơ ană ƀôn sang ta, ñu dưm kơ ană plơi pla ta hiư̆m pă ñu lĕ. Phá rối. Ñu yâo, chia rẽ. Ñu lĕ, ră anai hlơi phá rối kơ anai, hlơi chia rẽ tơ ñu. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh. Ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang kơ tlam hiư̆m pă. Tŭ pơ sang anai ƀu hmâo, kơ lĕ pơ sang anai ƀu hmâo pơ sang. Ƀu hmâo anai prŏng tơ ñu ôh. Pơ ană kơnơ̆ng phi ƀơ̆ng kơ tlam yua kơ ñu mă lĕ. Tui kơ mơi, tui duah tui sem, hmư̆ kơ tơlơi anŭn lĕ. Pô anai lĕ jing pô djuai gah anih, tơlơi mă lăm lơ 13 blan 3 thŭn 2026, 2023 dih, kơ tơlơi bruă wơ̆t kơnung djuai sang ih kơ ñu dăp ôh, ñu mă kơ ră anai, ñu mă ngă sat kơ. Anŭn anai hmâo lĕ yua mơnam pơmĭn ôh lĕ ôh ih ta kơ păt kơ lĕ ñu pap brơi, hmâo pap brơi ih ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơnuk kơna rŏh klin ñu thâo pap kơ ta ôh. Ñu kiăng pơdjai ƀing ta mơyơ̆ tơ̆ng gŏk, pơdjai tơ̆ng gŏk ta mơ̆ ñu lĕ. Tơ anŭn ñu ngă ta mơ̆, anăm pơmĭn ôh Yuan ñu thâo khăp, Yuan thâo khăp ta ôh pơjeh ñu thâo khăp ta ôh. Ta khăp kơ ñu. Yua ta khăp kơ ñu yơh, ñu pia kơnung djuai, pia ơi yă, pia amĭ ama, pia plơi pla yă trŭn pơ ta. Tơdah ta ƀu khăp kơ ñu ta prai ñu mơ̆ng đưm laih. Mă mơ̆ng thŭn 75 ta hơpŏh plơi anŭn tơgăn hĭ lian ƀu brơi, ñu mŭt ta ñu thâo mŭt ôh. Ñu thâo mŭt ôh. Anŭn yua ta khăp tơ ñu. Tŭ drông tơ ñu, tăp năng ta pơdjai dăng ta pô yua ƀu Yuan mŭt. Rơnŭk Phrô đưm ih thâo laih. Phrô ƀu djơ̆ sa Phrô lĕ thâo krŭ kơ ană ƀôn sang. Hmâo Phrô thâo khăp kơ arăng tŭ jum mơ̆ng tuai iâu Yuan mŭt pơ anŭn. Hmâo Phrô ƀu kiăng Yuan ôh. Yuan anŭn ta pơngă dăng ta pô lu pơmă. Anŭn lĕ yang dŏ met wa. Anŭn lĕ Jrai ta lĕ djai yua kơ khăp, djai yua kơ pap. Djai kơ hmâo kơnăl ôh. Anai ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Tui hlơi ñu kiăng ngă ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ ñu tŭ mă tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta ruă ruă rơwe. Kơ lŏn ia ta, hmua pơdai ta ñu mă mơ̆n. Ñu čong jah. Tlak ta ră djuai hlŏm trăm kơnăm ta pơtlĕ tlâo ñu mă mơ̆n. Ñu lĕ ta phă rưi. Pơ ta đaŏ, kơ ñu lĕ. Ñu lĕ nhằm lật đổ chính quyền ñu. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn yơh, ta ƀuh abih bang bruă hơdră. Tơdah ta ƀu hmâo lăng lu. Tơdah hmâo pơñen ta ƀu thâo abih bang. Ta lĕ Yuan ih yơh. Samơ̆ brơi ta anai ih lăng wơ̆t Yuan anai. Hiư̆m pă ta ih ƀuh. Ih lăng wơ̆t Yuan anai, hiư̆m pă ih thâo. Kơ bruă kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn ơ met wa, tar ƀar lŏn ala. Ƀơi anih lŏn čar ta pơngơ̆, brơi ta ih răng wơ̆t. Anăm tui gưt, lĕ anăm hmư̆ kơ ñu. Ñu pơdjai hơbâo, hơrbăn, samơ̆ abih bang ană ƀôn sang plơi pla ta ñu anăm djai, ñu anăm djai ôh. Anai hrơi tuč kơ ñu laih, hơnai lĕ Tổng thống Donald Trump. Tŭt ia hrah lĕ mơ̆ tơ ñu. Yuan iâu chấm dấu đỏ, hơnai tơkơ̆n bật đèn xanh, brơi mơ̆ng thế giới anai kơñăm bruă mă kơ mơnuih ƀing Yuan rŏh. Hơnai ră hlơi prai kơ mơnuih pô phŭn lăn ala. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi mĕt wa hlăm jih mông mơ̆ng anai mông dơ̆ng, mơi mđung đĭ kơ tơlơi ră anai krăp hrơi mông, kơ ană čar kơmar ta tŭ lăng. Kơkuh bơni abih bang.